Dai thora long kutik kep atangka pen mini stadium kasalam ke pangcheng. KPLT kaciap kang tona tumpen vi kacipi duna sai kedeng. Men media rong arara phan chitim alan kijoy pen keron. KARBI prime time along penili Philipon Kropi non biotang ton pen arjwik tha Bokatan subdivision Duarbaguri constituency ke parlo daithor along mini stadium ka selam japan chiti ke thom ani kam ke klem pangcheng pon lupasela da card news along biotang pale Assam Sarkar Finance Minister Special Package kuti kebatang ka pen daithor along mini stadium ka selam japan kam chipari deng ponlo mini stadium along auditorium hall hong pharla mate open stage Kilang atum kangi jadi mate gallery hai huidoji Duarbaguri constituency MSC Richard Tok birapen area sanghotu mini stadium kaselam ji adim kelang pangchingdun Samilang so ITDP development block penchiti ke thom ani dongka chingtu high school along rongarat aphan PMAY jalam ke than japan rongamai mate gram sabha padoposi Samilang so pen cardinals long birtanang pale Kanthi constituency ke parlo dhentakhat along kabocha rat aphan ke panong pen Dongka Chingtu High School Pathwa Klamalong Chiti Kethom Arni Prime Minister Awas Yojana Apothak Rongamai Padu Mayalong PMAY Japan Adun Thu Amen Kachathab Japan Kachatong Aradapan Aluhiatum Than Pachini VDC Amai Pukhogen Tiso Iambarim Kangbura Tok Bilaben Arya Sanghotum Rongamai Long Chetong Dun KPLT kachap kang tona tumpen chitini phai ke thom arnitali isira achtep apor malompen arjuding kloi pen ke suka chelang abang phia phan vika chipi duna sai ke deng biota card news long biota nang pade West KARBI Anglong Rongkuroi Amekar Prodip Beachor Junali Inglengpi Arta Plikep Hojaide nursing home along ke suka chelang bom abang phi via kenang sot pobiota longsi KPLT kachap kang tona keder kison rong piche parjan singhason hansepen vika chipidun keso arni kiding pikpen vikipia kenang sot lapen tangka kaduri param chinisi KARBI khai nok bia tum Junali Ingleng pia phan vi chipidun pen ning pathe kang thu anparta KARBI rat kaching honang thek chipidun pusibiota longdun Namalam sopor phan biota meng tebonik Claret Beauty Parlor Folong ke chengsi so pinso la pen swar lo phan ke pamara dim Prabjin pen ingpu ponpo kangpu ponji la ke pai pai chikloni phai ingora ner cap arni Ladak nang litum long ikji la ke facial hair spa hair straightening hair cutting shaving hair curly tattoo body spa pedicure la pen medicare hayu henlo Claret Beauty Parlor Difu Main Market Road Bharati Lodge near Iron Bridge Come one, come all. Grand opening of Bazaar, India. A shopping mall consisting of various quality of gents wear, ladies wear, kids wear, and tremendous quality of household items, accessories, etc. Main Market, Old LIC Building, KARBI Anglong, Assam.
Looking for your needs? Visit Bazaar India. Please step in Ishan Motors, a showroom cum sales point of Royal Enfield opposite of Langpi Dahangi Rural Bank, Dilaji Branch, Rongkhilan, Difu, KARBI Anglong, Assam. For more details, please contact 97748 73915, 7896 169021 or 957 988 008. Atorkimi Outlet brings you an amazing items for your kitchen and dining like Hawkins, Flax, Milton, Treo, etc. Along with makeup, cosmetics, grocery items are also available according to your needs. Atorkimi Outlet opposite Langpi Dahangi Rural Bank, Difu, KARBI Anglong, Assam. Ganj Assam Hill Small Industries Development Corporation pen Arniwang Hemalong akenang sa hormu ason salam pontanglo. Lasinang tum Arniwang kenang sot kecuason la penthesre alang hithi kulat along longpon ikji. Kang sirtang kijun alang tharwe alang theso alang kecu ajam thu tharmit aduk thelua kreng chitronola ukthor pen chenglok ongdung hemalong akenang sot hormu longpon ikji. Dinamo people tharbir talong wangthlo Panchayat Lapen Rural Development Site Campaign Chiti Ketham Arni PMAY Pathak Ronga Soraphan Kepachini Japan Ronga Maimate Gram Sabha Padupasi Katnu Salong Birtanang Pale Haurokhat Kirat Bhawana Long Kipado Gram Sabha Long EM Khorsing Rongpi BDO Junior Engineer VDC Amai Phuatum Chetongdun Alang Litum PMAY Hem Kilong Japan Ment Thap Thunang Popusika Chetong Arada Phan Than Pachini Ladak Chethan Me Sarkar Pen Puthot PMAY Japan Men Ka Chethaba Por Pipontu কাৰণ যেহেতু খালি ইয়াত বুলি নহয় মই আগতে কৈছোঁ নামনি অসম উজনি অসমত গোটেই বিভিন্ন ঠাইত এইবিলাক ডাইনী বিৰোধ ডাইনী সংঘটিত হৈ আছে আৰু সেই হিচাপে আমি মাত মাতিছোঁ কাৰণ যেহেতু মিছন বিৰোবালা হৈয়ে আমি যিটো কামটো হাতত প্ৰহৰী প্ৰহৰীত যিটো আমি নামিছোঁ আৰু সেইটো কাম আমি ভৱিষ্যতত মিছন বিৰোবালাই হাতত পদক্ষেপ লম বুলি আমি অব্যাহত ৰাখিছো West KARBI Anglong Bithung Rengthama constituency ke parlo menmeji along rong Soraphan ke joy penchi tim alan ron sikira pajir pusila dakatnya salam birtanang pali West KARBI Anglong Bithung Rengthama constituency ke parlo menmeji KARBI rong supi phangteng prang wo motar hai hui arong along chiti Kethom Arni Pardun Ron Pen Chitim Alat Musuri Kerona Saipado KARBI Anglong Autonomous Council CEM Tuliram Ronghang Alang Lichor Kachete Ronpi VDC Amaipu Ramson Rongpi Lepen Mongol Biatum Rong Soraphan Akijoy Pen Chitim Alan Ron Sikira Pajir Dilai Patua Klamalong Chitini Pai Hini Arni Tili Plia Pormalong Pen KSA Dilai Head Branch Kimila Pen Abarim Klembang Phuatum Angbong Football ke Patu Kachipate Padupon Labang so ke patua long aluhiaman pen kachitong dun rat cycle bang to Heswar Terang Joy Singh Timong Dilai M School Headmaster Chandra Beg Hempu LP School Headmistress Pudang Timong Pi Karsa Amai Pi Rani Timong Pi Abarim VDC Chairman Pudumi Ingtipi CCI JE Tennis Teron Abarim KSA Amai Pu Hundor Be Pen Chenglok Ongdung Abang Pubang Piatum Chitong Dun Football ke patu kachipate along non Kichari bommate akimi KSA tum kipathu ke thegmu chota jok 4-3 pen abarim KSA tum phan paremlo kipathu esek
Kasa referee Chatroteron Ramesh Rong Pilapen Bikrom Kro Tumpensi Langchari Dunlo. Labang so football ki patu kachepate along man of the match anong e abarim KLC aterang menti monga phansik pajirlo. Bang so anong e aluhia man pen kachitong dun to heswar terang adeng pensik pajir ponlo. Lapen ke haya terang non ke chari bom KLC atuma phan ke haya nong e aluhia man pen kachitong dun joysing timong adeng pensik pajir ponlo. Dogmaka Higher Secondary School Patua Klamalong Chitini Pai Hini Arni Ninkan Cricket Thompen Aber Arta Pinso Somaratum Diangong Morning Start Football Academy Lapen Dogmaka Morning Start Football Academy tum angbong ke patu ke thek kachipate padupon Dogmaka Higher Secondary School Patua Klamalong Chitini Pai Hini Arni Tili ke Thomrat Achetima Porpen Ninkan Cricket Thompen Aber Pinso Maratum Pandengong Morning Star Football Academy Pen Dogmaka Morning Star Football Academy tum angbong kachipate padupon Dengong pen Dogmaka terang hiniang bong pen ke patu ke laminai mate ke patu ke theknai la pen goal ki pike ong nai ke Dengong Morning Star Football Academy terang tum henlo alang litum Dogmaka Morning Star Football Academy tuma phan ball pum sirkep an thaplo Dogmaka tum ball pum pli an kipi un chola jok Dengong Morning Star Football Academy tum labang su ke patu along chipahailo Karbi prime time birta bangkila pas kang ton paniklo domi thakmi kurwang thu